Joto pal rain channel no subscribe khe so di, subscribe khe pai hing si khe bell icon se di, bell icon se hing si khe bini skang aini video mai so nai, bini skang aini video nai mai nai. Phuaing kaham joto no, tini ang sakhnarnai chung bekhe kakhouh thanai purthimbi yo. Chung bekhe chung pho bini khe kchukto klau, ongwanai ba panda ang tini sakhnarnai, keha tips ri nai. Nai di, aini tips khe kma phi comfort zone. Boro nai di, comfort zone is equal to unsuccessful. Comfort zone, comfort zone mane kma nung ekdom aram khe tong hing khe na, kuno din prithibi kakhouh mai ya. Hing khe nai di boro, uncomfort zone is equal to success. Purthimbi yo success ong khe kma phi uncomfort zone wo tongnai nangnai, uncomfort zone bai samung, uncomfort zone wo tongnai brouh se purthimbi le kakhouh ou. Comfort zone wo tong hing khe kuno din success ong mai ya. Comfort zone ni ortho le kma phi? Tong re, comfort zone ni ortho khe kma phi, comfort zone mane kma aram khe tongnai ma, taoh samo being bla pho samung tang ya, being ekdom chuo chá wo. Aram na khe, mane taoh samo fan no tong ou, AC tong ou, ara chouh tong ou. Abo dei khe tong hing si khe kuno din kakhouh mai ya, uncomfort zone no tongnai brouh se purthimbi wo le kakhouh ou. Mamo khe uncomfort zone is equal to success. Uncomfort zone tongnai brouh se success ong mi. Uncomfort zone ni ortho khe kma phi, jemon ang tini bo keha true story, true fact no sa ye ang mchiri nai. Uncomfort zone. Jemon abo bini khe chini India ni cricket ni captain, ex captain, bung khe skang phuh wo captain chá ye, taoh le captain chá ya thanng, bini mung khe bo Mahendra Singh Dhoni. Mahendra Singh Dhoni bung khe bo cricket ni captain se purbe le, taoh khe bung, taoh pho bung player ni sa bo no thung tong ou. To bung nai di ska, bung bekhe comfort zone ni uncomfort zone no bekhe baihkhouh phai. Bung jodi se ang chakri state sa pho mai ha hing ye chakri abo bai khakchang ye jodi se bung tre saohthaih yang thanng khe na, bung tini, bodei khe tini kutin malik ong ya ong kha mo. Bung ma khe hala, abo comfort zone no baihkhouh ye uncomfort zone no thanng, abo uncomfort zone bung kosto khe, abo ma se tini bung kutin malik ong tong ou. Tini le bung kutin malik sing thaoh ya. Pa prithibi yo jekunu brouh, jekunu zaga pho thanng bini mung sa di, pa joto brouh bung no sni ou. Tini bung abo dei khe manna ong thanng. Kma bekhe bung pho comfort zone ni uncomfort zone baihkhouh ba se tini bodei khe manna ong thanng ou. Chung joto manna ongmai ou chung pho, bodei khe comfort zone ni uncomfort zone baihkhouh nang nai, are khe chung pho kakhouh mai ya. Uncomfort zone mane kma, chung khe bisi bo comfort zone, jemon ang sasu research khe ou ang pho para ni tui rao khe bekhe chung para brouh rao khe kma bisi bo kakhouh thai ya, kma khe brang khe bisi bo comfort zone no se chung ou. Comfort zone khe kma bekhe para brouh rao khe bekhe tongphi. Joto brouh bagan khe mai ou, kintu arphuh kma mi khe ya. Kma mi khe brang bada kha ye sal porti jotno khe naima sleh ou. Abo bai kma, brang khe kma phi. Are ang bagan khe pho msu chá nai, ou chá nai, poing chá nai, bodei khe sroh uanamo bai khe tong ou. Kma mi brang khe comfort zone no tong mi, sleh mi kma. Abo dei khe saohthaih ye tangphi tongnai sleh mai kma phi brang khe comfort zone no tongpai ou. Kintu jara uncomfort zone no baihkhouh phainai rao, jara kosto khe bodei khe bagan baukcha saohthaih tongnai brang khe tini yo already uana chinta kroi no, mane chápai tong ou. Tre abo dei khe uana chinta kroi khe chá tongnai khe kma khe nai nangphi. Chung tre saohthaih nai nangnai, tre bagan baukcha chung saohthaih nai nai. Hi abo dei khe chung uncomfort zone no samung tang si khe chung buskang wo comfort zone khe tongmai nai. Buskang wo comfort zone, buskang wo aram khe tongnai si khe kma khe nai poila wo chung uncomfort zone no thanng ye samung tang nangnai. Uncomfort zone no baihkhouh ye samung tang ya le comfort zone le thanngmai ya. Nung poila chi comfort zone tong hing khe na purthimbi le nung uncomfort zone no se thoi ya ni ma tong nangnai. Mane aram khe kuno din ma tong ya nai, kuno din nung kosto maimo bai tongnai. Taoh wo jodi se kosto khe si khe buskang wo nung aram khe tongmai nai, mane nung kosto khe ya ye buskang wo nung chánang thanngmai nai. Nung taoh ching aram khe tong khe buskang wo le ekdom thoi ya ni kosto ma khe nai. Taoh wo kosto khe ri di, buskang wo thoi ya ni chánang, abo bai kma phi, taoh wo uncomfort zone no tong ye samung tang di, buskang wo thoi ya ni comfort zone khe tong thanngmai man bo panda. To nai di, aini tini boro no ortho khe kma phi, bo video ni ortho khe kma phi, chung joto success ong khe kma khe nai nang, success ong le chung joto uncomfort zone se baihkhouh tang nai. Tini Mahendra Singh Dhoni dei khe bung tini chakri state ta mai ha. Abo no bung yak kare se bung betha kosto khe se tini bung purthimbi yo mannang, mungnang ong thanng ou. Chung pho same abo dei khe bung dei khe uaingsouh ye samung tang nang nai, uncomfort zone baihkhouh ya ksung le chung kakhouh mai ya bo. To bari khansa aini video no naisa di, ang tre video kta kta upload khe tong, bodei khe chung bekhe success ong man tui ye, chung pho bekhe being bla kakhouh thanng man tui ye. Ang tini kta kta video upload khe nai, hing khe nang notification bai so nai. Thank you. Joto sal kaham.